thaij. Thaum ib peb thaij hluas nkauj, thaum ub koj txiv nyiam nyiam peb mas peb thaij ua li no. Thaij xub thawj no. Thaij thib ob kiag ces koj txiv nyiam kiag peb ces peb thaij kiag no. Qhov koj txiv nyiam nyiam peb dua ntawd ces qhov no ntag. Ces thaij no tag nrho ces ua kiag thaij. Ua kiag taws no mas. Ua li no mas. Yog li no koj txiv nyiam nyiam qhov lawv nyiam nyiam ces peb ua khwv ntxhias no na. Thaij no tag nrho ces ua ib thaij kiag sab no, ua tib sab no. Co li no thiab mas koj txiv nyiam heev tshaj plaws peb thaij thaum ub. Zoo tiag niam yog. Peb thaij thaum ub muaj Hmoob coob heev no yog zoo no. Yog kom neb tau txiv ces ua thaij no. Es niam, cas kuv pheej pom neb pheej ua ib thaij no thiab mas. Thaij ntseg ntseg no ces thaij no ces lawv hais tias rog rog thiab zoo nkauj heev no lawv nyiam thaij no thiab. Niam, cas koj niag ntxhais no nws siab tshaj kuv ne, kuv nyob pem thawj mas. Ua no lawv thiaj pom koj. Thaij peb thaij thaij. Yog li ntawd ces wb ua thaij li no lawv thiaj pom wb zoo nkauj yog. Ho ib thaij luag nyav. Niam, es puas yog ua li no? Yog. Luag ntxhi. Es kom pom tus kaus hniav tooj puas yog? Thwb tej cov kaus hniav tooj ib na, peb cov kaus hniav tooj thaum ub na. No kuv laus tsis pom hniav. Ub, thaij no zoo tiag tiag, thaij no zoo tiag tiag, thaij no. Peb cov thaum koj txiv nyiam nyiam peb ces peb ua thaij no tag nrho ua kiag thaij no. No ces pov pob seev yees ces koj txiv tuaj xwb lawm. Thaij no. Neb thaij niam no twb muaj khau rau, peb thaij thaum tsis muaj khau rau li. No peb thaij. Yog ntawd wb mus txog tom tshav pob wb txhob rau khau yog. Niam lawv thiaj tau txiv. Txhob ua koj ua koj lawv hais tias nkees nkais mas yuav tsum ua no mas. Peb cov laus thaum ub mas pov pob mas nyob tus tus no. Nyob tus no ces ua no puas yog? Lawv hais tias ua li no xwb. Ho yog tias koj tseem ib nyuag ua no ces mus dev cob xub no ces txaj muag. Ne kuv tas kuv twb hais. Yog ntawd ces kuv, yog ntawd ces kuv ua thaij no, kuv ua thaij no. Mus pov pob ces niam yau. Nres ntseg ntseg no mus pov pob mas tab sis mas luag no kom lawv pom wb tus kaus hniav tooj na. Pob no tsis pub ib nti no lawv ces nkaim dhau no na. Ces mus txog ces khaws pob no xwb. Khaws zoo xwb. No xwb. Ho yog hais tias tseem ib niam koj niag ntxhais no nkaim, nkaim tsam lawv tias koj tsis zoo nkauj lawv tsis yuav koj na. Kuv thiaj tau txiv yuav. Ua zoo li peb thaij laus no xwb mas hluas nraug thiaj coob os. Ib thaij ces no. Ho yeej tsis pub yus hle yus lub kaus mom yus lub thooj koom suab no na. Yog pub hle kiag ces lawv tsis nyiam yus li os, peb thaij thaum. Ntsoov koj tus koj tsis nco qab. Ho yog kuv tuaj pem thawj ces niag no peb ua nti nti kuv. Tab sis txhob hle nej ob lub hauv phuam no na, Hmoob thiaj nyiam os. Thaij no zoo dua ntais. Thaij koj mas peb cov laus thaum ces sim thaij koj ntej ntais ntag.